Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanggar Teater Adiu Balerong Patatah Patitih Kenagarian Bungus, Kelurahan Bungus Timur. Dalam hal ini kami mencoba meracik sebuah acara tradisi Minang, yakni makan bajamba. Kalau seandainya dalam penyampaian ini ada kesalahan dan kekhilafan, maka kami mohon dimaafkan. Dalam hal ini disampaikan oleh Harun Zen Tan Perak. Selamat mendengarkan saudara. Laikan pelang si Gujarat masuk kualo Indogiri sinan pelapah basi jonta nang kodo banamu sendiang baka de Allah mahagih kudarat mangkuambo menyambahkan kaninik mama dari ujung sampai ke pangka. Ayam birgo dalam sama, baku kuat di dalam rimbu, mengakeh mencari makan. Allah sepakat ninek jo mama, lah saizin pangka jo baku, sambah ambo menyampaikan. Basirawa hitam bakile, babaju taluak balangu, detanyo batiak pakalongan. Allah ambo sigi ambo siase, kaangku pangulu nan di ujung sambah ambo tibokan. Angku datua, sambah tibo pada datua. Sampaikan Raja Janang. Galu iyo panimboyo di banda tibo panimboan. Datu iyo orang tu iyo kang kurang tu nan dipangka sambah ambo tibon. Ang kurang tu nan dipangka menyambah ambo dari siko. Sampaikan Raja Janang. Sungguh pun bilukanan ambo tarah sape ketek takarangko batang orang pijak-pijak. Sungguh pun ujung jo pangka nanambo sambah sarape sasi rumah nangko maaf jorida amo minta. Dari singkara ke sandiang baka orang mamuke di pagi hari, dari ujung sampai ke pangka, dari tengah lalu ke tapi. Indak basibak jo basisi bukan bahinggo jo babateh. Kete indak disebut namo gadang indak dibilang gala sambah jatuh ke tengah-tengah. Naik kabuki banyak kabukku lalu karimbo ulu jati. Kayu gadang nan bagatah bacampu jo kayu kamai. Takwik gumanta ambo menyabut. Penghulu banyak nan sati. Ranggadang banyak nan batuah. Tuangku banyak nan kiramai. Abdul Rasid di tanah Makkah balai ke tanah Rum. Naik ke Anjong Tulus Perak kebasaran Padang nan bacabut. Langkok jo gandang pararakan. Menuju lautan Baharulah. Menjalang Datuk Sahbana. Tagamang putih dalam petak ilang lahaka sakutiko. Pihak kapado badan nambu sambah menyambah kuranglah pandai, patitih kuranglah dape, alimu jauh sekali. Sadangkan mangkudun lay bapaga, kunun kok cuba dak ketek. Sadangkan angku panghulu lay gawa, kunun ko ambo pajak ketek. Tungke galah amai diraju, sitaba di balik pakan. Kalau salah tobatlah ambo, kok bana mari samo kita amakan. Ambacang di tengah padang, di tingke tengah dua tingke, di tingke anak orang kubalo. Kalau dirantang namunyo panjang, elok dipunta nanyo singke, di sambahan pulo hidangan nangko. Aluran nasi nan katangahku, kalau diinok dimanuangkan, asa muasa dahulunyo, danga dek mama na ambo uraikan. Padi sirana rambun tulang tumbuh di padang patapaan, iyo di lereng kedataran, di jamu dek putih lindung bulan, ari paneh jamu di lingkui, ari galok jamu takaka, masih dek singa paneh patang, masih nan bukan alang kupalang, lalu ditumbuk jamu kakinci, entan karanah bungo tanjung, iyo kalurah sungai jani. Kalau dicaliak candonyo kinci, ai gadang banda batumbuk, ba umpamo sianak roda, ba paliang tingkah batingkah, bune alu saut-sautan, ba cando tingkah talempong jauh. Jamu ditumbuk pantang basakam, ditampih mangko badada, diindang mangko baratah, dikipeh sajo jo ambai-ambai. Bareh putih bukan kapalang mak, takalo maso dahulunyo, sasuke bareh di janang, panuhlah dandang jo pariuk, lalu disanduk hanyolai, harum setahun pelayaran. Makin disanduk makin melimpah. Salo manyalo alek datang, namun nasi bapantang habis, abi dek pangka nan mananti. Nak ili mak kabatang hari, nak mudiak kapau kambah, babelok jalan ke Pariaman.
minumlah hai nan taisi santo idangan nan katangah nak sanang hati kami si pangkalan. Jambu ai tengah halaman pautan kudo pulang mandi kacubuang dari sandiang baka. Ambi ai basuh lah tangan singkuk tudung ambillah sambah makanlah nasi dari ujung sampai ke pangka. Sekian sambah podoang kudutuk nan di ujung sarato orang tua. Manyo Rajo Janang. Ambo tu Kabake Rajo Janang sambah sepatah mana talah sepanjang kato Janang tadi baalah bunyi nan tadanga. minumlah air nan taisi makanlah nasi nan taedang dek segala nenek jomawa Ujung Jepangka kan yo baitu kata Rajo Janang tadi. Yo baitu bana tu. tentang pun baik itu dek karena kami nenek jomama adoh berdua je batigo nak kami cuba mempayokan sifat menanti Rajo Janang Seketika sifat menanti ambo tu asakan usah lama bana. ang kurang tua nan dipangka Sampaikan tu. alanan isi persambahan ambo kepada orang tua deklah manitah si Rajo Janang. Anan isi Rajo Janang tadi ai taisi minta dimakan nasi tedang minta diminum dek segala kita nenek mama ujung jo Pangka tentang kelaluannya pemberian lah kurang tua tentang itu sekian sembah pada orang tua. Lah sampai dan Kuda tua sekadar itu dulu kurang tua. mandanga sudi josiase daripada datuk tadi imbauan daripada Si Rajo Janang ai taisi minta diminum nasi tedang minta tak dimakan dek segala kalau kita nenek mama nan duduk ujung Jepang Pangka kan yo betul tu. yo benang kurang tua. Dak boleh den ko datuk. Tua Ko ibarat kami sebagai nenek mama ujung Jepang ka. kutua Ko kabuki ndak kekurangan angin kami. Kalurah ndak kekurangan air. Tentang kabariannya ayolah sayo sama kasih kami. Sampaikanlah di angko datuk kerajaan kami lah sama di dalam. berarti ambo kemandabih kemanapung dah tua kurang tua. Kalau lah di sini nanti boy tu sama-sama sene Gitu. jadi kabakih orang tua je lah jadi kata ambo surung ke pangkanya gaya ambo surung ke balabih sama-sama ko datuk. Rajo Janang Sampaikan tu kabakih Rajo Janang sambah sapatah. Lalukanlah anak nimbun kami tadi ibarat mengaji lah bodanga ibarat menyimak lah tahu isi maknanya lah jaleh uji rundangan ambulang kata sapatah daripada Rajo Janang ai taisi minta diminum nasi tedang minta dimakan kan dek kami segala nenek jamaah makan yo baitu kalau lonyo tadi Rajo Janang sabananya tu tapi salampih punan ba itu Rajo Janang ulah dek duduk bapa mainan ulah dek tagak bapa rintang dek basu si Rajo Janang lah sajuk kami serego tak minum lah kanyang serego tak makan pulang pertimbangan pada Rajo Janang. Alasan sampai dan kuda tua. sekadar itu dulu Rajo Janang. Lah tiba puluh sudi josiase daripada datuk baalah bundinyo. Ibarat batu tuah lah hambo danga, ibarat mengaji lah hambo simak lah jaleh uji maknanya lah nyato paham jo tujuan. Ambo ulang kata sapatah daripada angku datuk. Apalah keulangannya dari ambo. Ibarat makanlah terasa kanang, ibarat awilah terasa sajuk. Ulah dek duduk bapa mainan, ulah dek tagak bapa rintang-rintang dek baso sepangkalan kan begitu kata angku datuk tadi. sebenarnya Jangan. Salampih dari ambo jaweknya pulo mah tu. Hujanlah hari parak siang talambe ayam bakukuk murai marentak menjagokan. Bacakak sanduk je pariuk takaba baso berpanjangkan ulang berfikir tentang itu tu. alah sampai Rajo Janang sekadar itu dulu lai jo batin seukuran nisi kulit umpamu labih ganggam marik pegangan taguh tibo kilin di lembago lah tibo sudi jo siasek daripada Rajo Janang alah bunyinya ujungnya saja ambo sembah marentak pagi dia rangkiang bercakap sanduk je pariuk takaba basu berpanjangkan kan yo baitu kalalonya Janang. Yo lang ko datuk. kau baitu kata Rajo Janang yo puluh molah kironyo saralun riak jo gelombang samu makan nalik Je pangka. alah kau senang hati Rajo Janang Lah sampai dan ko datuk. Sekadar itu dulu. Bak pepatahan ko datuk je mang datuk. Siamat si badu malik berbaju teluk balakan syariat sama kita calik tu nan lai semua kita amalkan tu
Jo bismillah Rajo Janang. Samo-samo angku Datuk. Bismillahirrahmanirrahim.